Haleluya, yawng ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, anhte kalang bai mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw Abraham a manu shadan ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shinggyim masha shagu hta tinang manu shadan ai lam, tinang madung da ai lam, law law nga ai. Teng gaw, anhte a manu shadan ai lam, anhte a madung da ai lam hte Abraham a madung da ai lam bung ai i? Teng gaw, Abraham gaw hpa baw hpe madung da ai? Abraham gaw hpa baw hpe shi grau nna manu shadan ai? Ndai lam hpe dai hpaw anhte rau sha chyawm hkaja let, asak hkrun lam hta anhte mungga hta gawgap n-gun chyawm la ga. Chyum laika chyum daw hpe anhte shawng nnan madat hkam la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 7 hte 8 hpe hti na, shaloi Yehowa gaw Abraham kaw dan pru nna, dai mung hpe na a amyu matu ni e ngai jaw na we ai, ngu wu ai. Dai majaw, shi kaw dan pru ai Yehowa a matu, dai shara e tawn hkungri shi galaw wu ai. Dai kaw nna, Betela a sinpraw maga na bum de shi htawt wa nhtawm, shi a sum hpe Betela a sinpraw maga hta Ai a sinna maga na lapran e gap wu ai. Dai yang e mung, Yehowa a matu tawn hkungri shi galaw nna, Yehowa a amying hpe nawku wu ai. Teng gaw, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 gaw, Abraham tawn hkungri galaw ai lam lahkawng lam anhte mu lu ai. Matut na anhte daw kaba 13 de anhte hti yang mung, tawn hkungri galaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Teng gaw, Abraham manu shadan ai gaw tawn hkungri galaw ai re. Ngu mayu gaw, hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hpe shi manu shadan ai. Dai hpe shi ahkyak la ai, dai hpe madung da ai. Teng gaw, ndai gaw yu shaloi, makam masham hte hkawm sa ai a chyeju hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang hpe madung da ai, Karai Kasang hpe manu shadan ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe shi manu shadan ai, gara kaw du ai rai timung, tawn hkungri galaw nna, shi nampat langai Karai Kasang hpe nawku daw jau. Teng gaw, dai makam hte hkawm sa ai shaloi, shi na a asak hkrun lam kaw e mauhpa chyeju law law hkam la lu ai. Dai ni ndai ahkying ten du hkra, anhte kaw du hkra, ndai chyeju a namchyim ni anhte lu la ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, Abraham nan Karai Kasang hpe manu shadan ai, nawku daw jau ai lam hpe shi manu shadan ai. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak aprat hkrun lam hta, Abraham gaw gara kaw du ai rai timung, shi tawn hkungri galaw nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Teng dai ni anhte gaw gara hku ta? Abraham gaw shi kaw dan pru ai Yehowa a matu, dai shara gaw tawn hkungri galaw ai, Yehowa hpe nawku daw jau ai. Teng dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang hpe dai ni du hkra tsawra let lam woi ai, nang hpe bau sin nga ai, nang hpe makawp maga nga ai Karai Kasang hpe nang kaja wa kamhpa manoi let nawku daw jau nga ai i? Dai ni anhte gaw du ai shara shagu hta lu na sha na, a na, pyaw na, ndai hpe hkrai anhte madung da ai rai nga. Dai ni anhte Hkristan ni mung, marai lahkawng masum anhte hkrum ai hte, du ai hte, hpa baw galaw ai, hpa baw hpe anhte madung galaw ai, anhte hpa baw jawm sha na ta? Anhte hpa baw wa jawm lu na ta? Dai ni anhte gaw lu na sha na hpe hkrai sha anhte manu shadan ai, dai hpe hkrai sha anhte madung da ai. Rai timung, Abraham gaw shi gara kaw mi du ai rai timung, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe shi manu shadan ai. Gara kaw du rai timung, shi tawn hkungri galaw ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai tawn hkungri gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na shara gaw, na a myit masin grau lawang gaw re, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau yawng hkra hte hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni tawn hkungri gaw na a myit masin grau lawang re. Dai gaw na a myit masin grau lawang kaw na wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe manu shadan ga. Dai ni ngai na asak hkrun lam hta sakse hkam mayu ai. Ya ngai aten hpring magam gun nga ai, nye a kanu nawku hpung, Shanglawt Hkristan mung chying sasana nawku hpung hta ngai magam gun ai. Rai yang, anhte nawku hpung hta e htawt wa htawt sa nga ai, magam gun ni htawt wa htawt sa galaw ai nga, masum ning hta kalang htawt ai ni nga ai, laning mi hta kalang htawt ai, anhte htawt wa htawt sa anhte magam gun ni yawng hkra hte gaw gu dek, anhte shang naw Hkristan mung chying sa ta nawku hpung magam gun ni hta, magam gun ni shara galai kachyi ai htawt wa htawt sa ai lam nga. Yang lai wa sai ahkying aten hta ngai na asak hkrun lam hta e, shara mi kaw na htawt na shara mi kaw padu ai shaloi, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu ai hpe nambat langai n tawn da lai wa ngai na asak hkrun lam hta, du ai hte anhte a baw shawng galaw ai. Aw, kaga lam mi shawng galaw ai. Tik shaloi anhte kyu hpyi ap nawng la na, chyeju shakawn la na pyi naw gaw, kalang marak n dum ai. Ning rai aten ni ngai kaw nga wa ai. Rai timung, ndai aten ni hpe bai myit dat yu shaloi, Karai Kasang a hpe nawku daw jau ai lam hta ngai grai gawng kya ai taw ai, ngu hpe hkawn hkrang chye na lu ai. Yang Abraham na asak hkrun lam hpe bai yu shaloi gaw, shi gaw du ai shara shagu hta tawn hkungri galaw nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Bai nna shi htawt hkawm mat wa na, 40 tawn hkungri galaw da ai shara kaw bai du ai shaloi mung, dai kaw shi kalang bai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang hpa baw hpe manu shadan ai? Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe anhte manu shadan ga. Abraham na asak hkrun lam hta e Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe shi manu shadan ai, dai makam hta shi hkawm sa ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta hkrat sum mat ai ngu n nga. Karai Kasang hpe shi manu shadan, nawku daw jau ai lam hpe shi manu shadan magang, Karai Kasang hte aten la magang, shi na asak hkrun lam hta mauhpa chyeju law law shi matut na hkam la ai. Dai majaw, daw kaji 7 hta shi hpe Yehowa Karai Kasang kaning nga tsun ai ta? Shaloi na Yehowa gaw Abraham kaw dan pru nna, ndai mung hpe na a amyu matu ni e ngai jaw na we ai. Ndai hpe shi hkam la lu ai na ai hte, Karai Kasang shi hpe wa tsun ai hpe, shi ndai hpe hkam la lu ai ngut ai hpang e, kalang ta shi hpa baw di ai, Karai Kasang hpe shi tawn hkungri galaw nna nawku daw jau ai. Dai gaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte nawku daw jau ai lam hpe, magawn mara anhte n di ga, hkrup mara anhte n di ga, manu shadan ga, hpa majaw, tsaw htum ai Karai Kasang hte anhte ga shaga ai aten, tsaw htum ai Karai Kasang hte anhte aten la ai aten, anhte ni, dai ni anhte hpe up hkang nga ai mare up hkang salang ni, asuya ni, taimu ni du yang, gara hku arawn alai hte anhte hkap hkalum na, gara hku shaga na, anhte gaw lu ai sha gaw atsawm hkrak rai bu hpun nna e, ga shaga yang pyi naw gaw, nsen ni du hkra galai na baw rai anhte shaga chye ai. Dai gaw, dai ni Karai Kasang gaw nang hpe ngai hpe tsawra ai. Dai ni ndai mungkan kaw nga ai hkaw seng hkaw hkam ni yawng hta grau ai, dai Madu Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ai, ga shaga shi hte aten la ai hpe, anhte manu shadan ga, hkungga lara tsawra ga. Abraham na asak hkrun lam hpe anhte sakse la ga, kasi la ga. Dai zawn sha nang ngai na asak hkrun lam hta mung, gara kaw du gara kaw nga rai timung, nang bu hkawm ai aten, nang hpaga ga hkawm ai aten, gara shara kaw ma du mat ai rai timung, nambat langai, du ai shara nga ai shara hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau let, shi a amying ningsang hpe shakawn shagrau nga ga, ngu na i, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte gara kaw du gara kaw nga rai timung, anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau let asak hkrung nga ga. Karai Kasang hte aten la ngut ai hpang, Karai Kasang hpe nawku daw jau ngut ai hpang e, nang ra ai yawng mahkra matut na galaw u. Anhte na manu shadan ai gaw, magam bungli n rai u ga. Anhte manu shadan ai gaw, ja gumhpraw n tai u ga. Anhte manu shadan ai gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe manu shadan ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai. Abraham na asak hkrun lam hta, hpa baw hpe madung da ai ta, hpa baw hpe manu shadan ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe shi nawku daw jau ai hpe shi manu shadan ai. Dai shaloi shi na asak hkrun lam hta e, shi n hpyi timung, mu lu ai sutgan law law hpe shi hkam la lu ai. Hpa majaw, shi a manu shadan ai lam gaw, mu lu ai yawng hta mungkan ga kaw nga manga yawng hta grau ai, yawng hpe hpan da ai, dai Karai Kasang hpe manu shadan ai majaw, shi na asak hkrun lam hpe mung, Karai Kasang gaw manu shadan let shi grau tsaw ya nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai mung, Abraham manu shadan ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, dai ni na prat hta nang ngai mung, manu shadan let du ai shara shagu hta, nga ai shara shagu hta, Yehowa Karai Kasang hpe nawku daw jau let, shi a amying ningsang hpe shakawn shagrau let, asak hkrung nga ga ngu na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, anhte Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara hkrum tsup ai, pawt lawm ai, ra n rawng ai shaman ai chyeju gaw yawng hkra hte asak hkrun lam hta, tut nawng e hkam la lu nga u ga.